عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا كلشي على خير وبخير والصحه جيده ان شاء الله. Bonjour les filles, vous allez bien? J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on va faire un plat tout simple, vite fait. On va le préparer, commander un 5-5 pour les gens qui travaillent, qui n'ont pas le temps et tout ça. C'est vite fait. En plus, les jeunes d'aujourd'hui, ils aiment beaucoup ça. Alors, enfin, pas que les jeunes, il y a les jeunes, il y a les plus moins jeunes, tout le monde en fait. C'est un plat que tout le monde il le trouve bon, que tout le monde il aime. Voilà, on va le faire ensemble. J'ai des merguez que je vais donner une forme de petits bouchées. Et j'ai des macarons. J'ai un oignon, j'ai deux tomates, j'ai une feuille de laurier, j'ai de l'ail en poudre. Et si vous avez la fraîche, c'est encore mieux. Et j'ai mes épices. J'ai paprika, poivre, sel, cumin, curcuma et gingembre. على البنات اليوم غادي ندير معكم واحد الطبق، واحد الوكله كيعجب بزاف الطفل الصغار والكبار. كلشي كيعجب هاد الطبق، كيعجب لكلشي، اكثريه الصغار ولكن حتى الكبار ما كيقولوش لا، حتى هما كياكلوه الماكله في بلاصتها. ولا عندي هنا المرقز، عندي المقارونيه من هذا الفورمه، ولا نتوما ديروا داكشي اللي عندكم، ماشي بالسيف ديروا هذه، ماشي ضروري ديروا هذه. عندي واحد البصله، عندي جوج مطيشات، عندي واحد الورقه نتاع موسى ولا ورقه الغار، عندي الثوم غبره ولا عندكم طريه عاد حسن، عندي بابريكا، البزار، الملحه، الكمون، الخرقوم وسكنجبير. دابا غادي ندوز نعقد هادو، غادي ندير لهم واحد الطريفات غير صغيورين غير على ما يدي الفم، على حساب الفم دي بيتي بوشي. وغادي نوجد كلشي العناصر اللي باقي عاد، الا بقات لي شي حاجه وغادي نرجع عندكم واخا. Voilà les filles, je vais préparer tout ça. Je vais préparer tout ce qui reste et je reviens. Voilà les filles, j'ai préparé les bouchées de merguez. Je vais râper mon oignon. J'ai préparé une cuillère de tomates concentrées. J'ai coupé ma coriandre. J'ai râpé mes deux tomates. Et maintenant j'ai mis mon eau à bouillir pour faire cuire les pâtes. البنات دابا رانا وجدت هاد لي بولات صغيورين هكذا تاع المرقز. لي بات كنت وريتهم لكم قبيله المعجنات. حكيت جوج مطيشات نتاعي، قطعت القزبر، حكيت جوج ديك البصله، وجدت واحد المعلقه نتاع الطماطم المركزه والثومه اللي قدمت لكم قبيله، والوراق موسى وراق الغار. ودابا غادي ندوز، راني درت الماء نتاعي يطيب باش ندير المعجنات لي بات. ندير واحد الخيط نتاع الزيت، جو في ان فيل دو لويل dans l'eau pour les pâtes. Je vais mettre mon sel. درت الملحه كتبقى دائما على حسب الذوق، كل واحد يدير على ذوقه. ودابا غادي ندير المقارونيه نتاعي sur mes pâtes. Voilà. Après c'est vite fait, hein. Ça prend pas beaucoup de temps. Franchement, ça prend pas beaucoup de temps. Pour les personnes qui n'ont pas de temps, c'est la meilleure chose à faire. Faut passer quand même. Voilà. دوزت فيها المعلقه باش ما تبقاش هكذاك بحال الكره، وديك الزيت كاع تفوت بين وحده والاخرى باش ما يتلصقوش. فوالا. ودابا غادي ندير عليها الغطاء هكذا. J'ai passé la cuillère les filles, comme ça ils vont pas s'accrocher. Et maintenant je vais passer à faire cuire la sauce. Et voilà. J'ai mis 2 cuillères à soupe d'huile. J'ai mis une de l'huile de table et je vais mettre à peu près une autre de l'huile d'olive. Ça c'est fait comme ça parce que les merguez c'est connu, il y a de gras.
Voilà. Je vais mettre tout à la fois. البنات درت معلقه نتاع زيت المائده ومعلقه نتاع زيت البلديه. دابا درت المرقز نتاعي، غادي ندير عليه هاد البصله باش يتشحروا جميع، وغادي نصبر شويه ونزيد المطيشه والقزبر والمطيشه المركزه والثومه والعطريه. Je vais laisser revenir un peu l'oignon et le merguez. Après je reviendrai pour faire la tomate concentrée, la tomate fraîche, la coriandre et les épices. D'accord? Voilà, on va la laisser. Je vais monter un petit peu le feu. Ça prend pas beaucoup de temps. Les pâtes, il faut les laisser cuire 15 minutes, c'est tout. D'accord? البنات هاد لي بات هاد المعجنات ما تطيبوهمش بزاف، خليهم غير 15 دقيقه. وتقدروا ديروا هادو اللي درت انا كيما تقدروا ديروا السباغيتي ولا لينو دوك الصغيورين ولا المهم داكشي اللي عندكم في الدار وداكشي اللي موجود. ماشي شروط ديروا هادشي اللي درت انا، ولا انا كنعطي لكم الفكره وصافي، نتوما ديروا داكشي اللي يحب الخاطر وداكشي اللي موجود عندكم في الدار. Voilà les filles, moi j'ai fait les macaronis, mais vous pouvez faire les spaghettis, les nouilles, tout ce que vous avez. Ça marche aussi avec le riz. كيتمشى حتى مع الرز البنات. المهم فيت ce que vous avez à la maison sous la main. Voilà. تيكون البنات راه هادشي كيعجب بزاف الدراري اللي كيكونوا شويه ما كياكلوش كلشي من طرف، راه هادشي غادي يحماقوا عليه. وزوين زوين شخصيا كيعجبني انا، حتى واخا انايا كيعجبني الصراحه، كيعجب لي الصغار والكبار. Je disais pour les enfants qui sont un peu difficiles, et bien ça ils vont le manger facilement, même pour les adultes. Personne ne dira non. Et voilà, il est presque. Maintenant on va faire la tomate. La coriandre. On va mélanger le tout et je reviens. غادي نحركوا كل شيء ونبدا. درت ورقه نتاع موسى ولا الغار، ورقه الغار. Et puis j'ai fait la feuille de laurier. Ça sent très bon. تلقى واحد الريحه البنات كيحمق هادشي. كاع ما تقدروش تستناو حتى ديروا المعجونات ولا المقارونه. ندير الثومه. Je mets mon ail en poudre. Et si vous avez la fraîche, c'est encore mieux. Voilà, je prends mes épices. في le concombre curcuma. درت الكركم البنات. سكنجبير، جنجام، le sel. Ça reste toujours par rapport à chacun son goût. الملحه كل واحد كتبقى على حسب الذوق، كل واحد يدير الذوق نتاعو. بابريكا، الفلفل الاحمر البنات، الحلو ماشي الحار. البزار، البوفر، et le cumin، الكمون البنات.
فوالا غادي نخليه يدير شويه هكذا، كل حاجه تاخذ حقها نتاع العطريه وكل شيء، وغادي نتلاقاو على ما يطيبوا لي بات وغنتلاقاو. المهم راه كيديو هادشي كيديك غير الوقت نتاع لي بات وصافي، تاع المعجنات وصافي. لا كويسون لي في ça prend juste le temps de faire cuire les pâtes, ça cuit en même temps. دابا كلشي طاب tout est cuit. J'en ai pris deux petites louches de l'eau qu'il y a dans les pâtes, comme j'ai fait comme ça par exemple. البنات درت جوج هكذا، جوج مغارف نتاع الماء نتاع المعجنات ودرتهم هنايا. دابا لي المعجنات نتاعي طابو، غادي ندوز نقطرهم وغادي نرجع لي في جو في غيغوتي مي بات جو ريفيان. فوالا البنات كلشي دابا طايب، غادي نخلط مزيان هادشي كلشي وغنتلاقاو. Je vais tout mélanger, mettre dans un plat de présentation et je reviens. D'accord? فوالا البنات الطبق نتاعنا دابا موجود، جا رائع صراحه. لا كيشهي ما شهيتكم فيه. الا درتوا هادشي لوليداتكم راه غادي يطيروا بالفرحه، واخا ماشي شي حاجه كبيره ولا كتسوى الثمن غالي، ولكن كتفرح الدراري كيعجبهم هادشي. فوالا نتمنى لكم الشهيه طيبه نتوما وليداتكم، وما تنساوناش بالتعليقات نتاعكم الزوينين واللايكات وبارطاجيو مع احبابكم والاصدقاء، شاركوا. فوالا نتمنى لكم الشهيه طيبه ونقول لكم حتى المره اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم. Voilà les filles, notre plat il est prêt. Je vous dis pas, c'est très très bon, ça sent bon à la maison, ça tourne la tête tellement ça sent bon. Les enfants ils vont être contents, même si c'est pas grand chose, c'est pas quelque chose qui coûte cher ou qu'il faut beaucoup d'efforts, qu'il soit pour le préparer ou pour l'avoir à la maison, mais ça fait toujours plaisir. Voilà. Et bien n'oubliez pas de liker, de s'abonner si vous l'avez pas fait encore. Partagez avec vos familles, vos amis, vos voisins et tout ce que vous connaissez. D'accord? Et bien, je vous souhaite bon appétit et à la prochaine. Au revoir. Salam alaikum.